is Simui Camp, Matupi community, welcoming our champion Joshua Van to Chin State. Hmasa bik ah hika hin ka YouTube Bik Lian Channel timi in nan kut kan tlaih hna. Tulio hi Joshua Van khual a tlawn cuahmah lio a si timi kha kan theihmi a si. Cu kong he pehpar in tutan ahhin Joshua Van nih khual a tlawnnak ah a bik in Malaysia le Mizoram a tlawnnak kong kha tlawmpal te review ka ti lai maw feedback tlawmpal te tutan ah hin van tuah ka duhmi te a um. I tawite salai hi te hi nan van ngeih cio ding ah khan ka hin kan van sawm ve hna. Cu hlan te ah Joshua Van a cawlcanghnak te ka lung a ka tonghmi te mah te cu hika tein tlawmpal te ka van langhter ta lai. Zeidah si ti si ahcun Joshua Van hi ka zoh lengmang tikah hin ngakchia a duh ngai ti hi ka hmuh ning a si. Ngakchia a duhmi cu mi lungput ṭha an si tinak a si cu. Ngakchia hi mi zeimaw nih cun zei kan ti lai, a welcome zia, a chawnhbiak zia kan thiam lem hna lo. Cun a tuaitham zia zong kha kan thiam lem hna lo. A lawmhpi zia zong kan thiam lem hna lo. Ani fighter pakhat a si sinatein ngakchia zong hi a duh ngai timi te hi a langmi a si. Hika zawn te hi Joshua Van hi ka uar ngai. Cute cu tawi tein van langhter ta ka van duh. Cu khawh cun tutan i ka van chim duhmi a topic ka van luh hlan te ah khan tawite Mizoram lei i cawlcanghnak kha kan van zoh chih ta hna lai. That is for the champions. Zawk cu red corner Lalnun Mawia. Bawipa Lalnun Mawia Joshua Van an belt a hlan a. Oh, Mawite tan pawn a dam chung a soi ve reng tawh tunin UFC champion in belt a hren tir ani. Ai lunghmuih bak ve ko lai. Chimmi kha dikmi a si. Tutan ah tlawmpal te keimah nih ka hmuh ning te kha feedback pek ka van duhmi te a um i mah cucu zeidah si ti si ahcun Malaysia nih Malaysia um Chinmi hna nih Joshua Van an don ning le Mizoram Mizoram nih kan ti ko lai Joshua Van an don ning kha zeidah an purpose a si. Cun an purpose an sawmnak hna a chan kha kha lawmhpinak an tuah lio ah khan tlamtling tein an tuah kho maw? Mipi an hmuhsak kho maw? Timi. Cun an purpose kha an i fiang maw? An ngenh maw? An tlinh dah? Timi te kha tutan ah hin Joshua Van khual a tlawnnak kong he pehpar in Mizoram kan unau hna nih an don ning le Malaysia um Chinmi upa hna nih an don ning te kha mah te cu tlawmpal te van chim ka van duhmi a si. Malaysia in ka van thawk lai. Malaysia i an don ning hi ka van zoh tikah hin an duhnak, an saduhthah, an purpose an tlinh kho deuh lo. Mipi han ah an langhter kho deuh lo tiah ka hmuh ning a si. Mah cucu hitihin van chim ning law Malaysia upa hna nih an tuahmi cu hika hin mid grade an ti. Cu khawh cun kha an tuahmi kha kan zoh a si ahcun refugee kum 25 tlinnak anniversary a si. Le hi an sawmmi hi kan van zoh tikah an cawlcangh ning hoih in a picture kan van cuanter tikah a langmi cu keimah nih ka hmuh ning dan cun hitihin a si. Joshua Van an van sawm tikah hin kamkhat lei ah hika hin mid grade an van ti tikah hin i tonnak a lianpi a sunglawimi tonnak ti khin van let ko ning law khakha si i Joshua Van zong a van rat tikah khan mid grade a si kamkhat lei cun. Kamkhat lei ah hlasak thiam Phiu Phiu zong an van sawm tikah cu zong nih cun a sunglawiter fawn. Cun kan Chinmi chungin bochanmi upa hna refugee kong he pehpar in a si ah cun UN lei ṭuanmi an si ah phunphun cun kan mipi hna Kawl he Lai he Tainta dihlak he tonnak a van si tikah khan mid grade ti a si i a leng a leng phaw in kan zoh a si ah khan cun mid grade ngaingai kha a si tiah khan ka van ruah. A si ko ti zong kha van chim ka duh. Cun Refugee lei kap he pehpar hoih in kan chim a si ah khan cun mid grade an timi zong kha a tlam cu a van tling ko hnga. Sinatein an phaw ṭhoh deuh lomi te a um tiah ka ruah. Joshua Van an van sawmmi kong he khan. Mah cucun Mizoram nih an sawmmi kong he khan van langhnak kha ka van tuah lai i cucucu keimah hmuhning te kha si ko. Hika hin a ngaimi hna zong nih khan ai sign lo ti zong nan ti khawh. Sihmanhsehlaw ka chim duhnak cu thil pakhat kan tuah tikah kan tuah duhmi kan aim kan purpose kha zeidah a si? Cu kan langhter duhmi mipi sinah press conference maw a si ah bia kan chim duhmi a si tikah bia kan chim duhmi a si ah thil kan tuah duhmi kha fianghlang taktak in kan langhter kho maw timi kha a si. Hika hin Joshua Van hi an sawm ning van zoh tikah kha kum 25 tlinnak ding caah khan show pakhat bantuk menmen in khan van sawm deuhmi khi a lo an thil tuah ning dan kha. Ka van chim duhmi cu khaka zawn ah khan keimah nih van fianh ṭhan ko ning law comment te pawl zong in comment a si lo zongah ruahnak zongah khin ziah show ding caah pei vei an sawmmi a si ko cu ti zong khan ruah khawh kha a si caah khan Hika zawn te hin ka van chim duhmi cu show ding menmen lawng in khan an puai tuahmi tlamtlinnak ding caah show tuah ding menmen lawng in khan van sawmmi muisam khan an langhter. I ka van chim duhmi cu an purpose taktak ah ai tel ve ding in photo kho hna sehlaw a ṭha tiah ka ruahmi kha ka van chim duhmi a si. Cucu zeidah a si ti si ahcun Joshua Van hi kum 25 tlinnak ah an van sawm tikah hin zeitindah an purpose hi an van langhter khawh lai? Refugee kum 25 kan tlinnak pi hi zeitindah hmual ngei deuh in Chin Refugee CRC hna nih an langhter khawh hnga? Langhter khawh dingmi a um. Mah te cu ka van chim duhmi a si. Cucucu zeitindah an langhter khawh lai ti si ahcun hi mid grade timi i tonnak an tuahnak ah hin ca zong in siseh, bia zong in siseh an chimnak ah hi kum 25 kan tlinnak ah hin Chinmi ralzaam chungin kum 25 frame bawng chungin kan ti lai maw hi chung bak in hin kan Chin miphun chungin vawlei cung ah UFC champion a chuak kho timi kha hi kum 25 anniversary an tuahnak ah hin langhter khawh kha an i zuam khawh a si ah khan cun kate kha an chim a si ahcun Malaysia ummi ca mipi ca zong ah hmai a hngal i Malaysia i a ummi CRC an si, ACR an si ah refugee leikap in rian a ṭuanmi paohpaoh ca zongah khan hmai a van hngalter. Mi nih kan van ruah lomi kha aw hitin maw a si timi te kha ruahnak te kha a van fianter khawh deuh. Thil sining hmanthlak kha a van langhter khawh deuh. Cu lawng si loin UN zung hna zong nih khan kha bia statement te kha an van theih i mipi han ah khate kha chim le rel a si ah khan cun mah kha a ruat khomi he ruat kho lomi he zapi nih an i fiang lai. I UN lei zong nih khan an rianṭuannak te ah khan aw hi refugee UN zung kan rianṭuannak chung tein vawlei cungah champion pakhat a chuak timi te kha zero dirhmun in vawlei cungah top ah a chuak timi te kha proudnak thinlung an van nei lai. Cu khawh cun UN lei lawng si loin Malaysia rammi Malaysia Malaysia ram a simi hna zong nih kha refugee an ram te ah a ummi UN zung cung te zongah khan zei kan ti lai zawnruahnak kan ti lai maw proudnak kan ti lai maw aw kanmah kan ram tein refugee a ummi chung tein a kalmi in hi bantuk ram an chuak ti ruahnak thinlung an van nei deuh lai. I zawnruahnak zong an nei deuh kho. Mipi an si zongah, ralkap an si zongah, ṭuanvo ngeitu an si zongah kha bantuk tete khan bia timi cu bia pakhat te nih khin mi thinlung khi a thlen ko. Bia pakhat te nih khin vawleicung thil sining khi a hmuhsak khawh ko. A langhter tawn. Cu bantuk dirhmun a si. Cucaah cun hika zawn ah hin mid grade ti tikah hin an i vai tong i mid grade cu a si ko. Kum 25 anniversary zong an tuah mi khuin a phunphun an chim cio i a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw hi kum 25 tlinnak timi nih hin thuk deuh in a van langhter khawh nakhnga ding caah cun hi kum 25 chung te refugee life in hin dakaw vawlei cung ah champion a chuak kho hi cu champion a chuak khomi cu nihin ni caan ah kan sin ah an kan umpitu, an kan umpimi Joshua Van mithmuh in kan hmuhmi a si timi hi khaka zawn te ah khan fiang tein press ah khan biachimtu an si ahcun CRC le an si ahcun ṭuanvo ngeitu upa pakhat nih maw kha Mingkhuin kha tette in witness in an chim fian khawh a si ah khan cun khate kha a tikcu caan lio te ah khan a biapi taktak ti ah khan ka hmuhmi a si. Mah cucu CRC lei in an tuah rua lo tiah ka ruah an live ka zoh ve nak ah khan. Cute cu kan tlolh tiin ka hmuh. Le cute cu kan van auh hnawhchan i a ruang kha show sawsawh lawng in auhmi a si timi hmanthlak ah khin a langhter. Ka van chim duhmi cu kan auhmi kha show sawsawh lawng amah Joshua Van va hmuh ton lawng si loin kum 25 rian kan ṭuannak refugee dirhmun ah hin dakaw vawleicung ah top champion a chuak kho hi. Cucucu kan tuah hnawhchan ah hihi hi kan witness a si ko timi kha phawṭhoh khawh kha a biapi taktak tiah khan ka ruahmi a si. Mah cucu atutan ah hin kan ngenh kan tlolh rua tiah ka van hmuhmi a si. A pahnihnak lei ah hika lei ah hin Mizoram lei in kan zoh si ahcun Mizoram nih cun kan unau a si tiin khan sunglawih ding ah khan an van sawm ve. Cu an van sawm tikah an purpose kha van zoh tikah zeidah si? A pakhatnak ah unau, unau kan sinak pehtlaihnak hmuhsaknak ding caah khan an van auh i cucu an phawṭhoh khawh, an langhter khawh pakhat. A pahnihnak ah an langhter khawhmi cu Mizoram ah an tuahmi vei fight kha a min cu MI, MISMA timi fight kha a si. Cucucu annih zong nih kha fight a um lio tein ai ton ai tong lio te ah khan kha fight he ai tong hnga ding tein khan a sunglawi nakhnga ding caah Joshua Van zong cu mid grade ti i kum 25 tlinnak ah an auh bantuk in khan anmah caah a sunglawimi fight ah khan Joshua Van an van sawm ve. Cu tikah annih nih an phawṭhoh khawhmi cu vawleipi ah kha Mizoram ah kha fight a ummi te kha ahohmanh nih vawleicung mipi cu chim lo kanmah Laimi hmanh nih khin Mizoram ah a ummi le a cheukhat ti dah lo zapi zara nih kha fight an tuahmi kha kan theih lomi thil a si. Sihmanhsehlaw kha thil kha India rammi hna zong an si ah kanmah Laimi zong nih kan van theih dih i vawleicung pumpi zong nih khan mah khakha an van theih cang lai. Cucucu vawleicung pumpi nih hmuh khawh ding le theih khawh ding in Joshua Van an van sawm tikah Joshua Van hmang in mah khakha advertise an tuah khawh kan ti lai cu an hmuhsak khawh mah cucu si. Cun Joshua Van kha faih lei ah a lakmi thil a si tikah kha bantuk te hin amah nih a interest mi, amah nih a duhmi thil he pehtonh tein khan align an van tuah khawh fawn. I pakhatnak teinak a hmumi pa zong kha atu ah video kan van hmuh cang ko kha. Joshua Van bak nih khan khapat kha a patmi zong kha kan hmuhmi a si. Kha bantuk tein khan amah zong kha khapat an van patter tikah zeitluk in dah tawlrel zia an thiam. Zeitluk in dah Joshua Van zong sunglawihnak an pek i teinak a hmutu zong nih ai lunghmuih ve lai. Kha bantuk tiang in khan a te hmua tiang in khan zei kan ti lai program an van suai ning le thil an tuah ning kha ai dawh tuk. Culawng a si rih lo, Joshua Van Mizoram a tlawnnak ah hin kan hmuhmi cu amah nih a interest mi sport lei he pehpar in khin gym te pawl hna zongah an kalpi, a tlik hna an hei tlikpi, aa ka sa an tuahpi. Kha bantuk tete kha an Facebook ah hmuh khawh a si. Joshua Van nih a interest mi a uarmi te kha annih nih an tuahpi khawh. Mah cucu Mizoram unau hna nih thil an tuahnak ah an purpose an i tinhmi an ngenh lo pin ah an duhmi an langhter khawh. Cun an duhmi vawleipi theih in khan cawngia zong an tuah chih khawh, an langhter, an hmuhsak khawh. Cucucu tinhmi ngenh lo tein thil tuah timi kha biapi tuk. Mi pakhat kan sawm hna tikah kan sawm hnawhchan kha zeidah a si? Cu kan sawm hnawhchan le hi thil kan tuahmi hi zeitindah ai link? Cucucu zeitindah mipi hmuh han ah kan hmuhsak khawh lai, kan langhter khawh lai timi kha a biapi tukmi a si. Mah cucu Malaysia Chin miphun nih kan tonmi puai le Mizoram ah kan unau hna nih an tuahmi puai ah cute cu purpose tinhmi timi cungah zeitluk in dah an langhter khawh, an phawṭhoh khawh timi cungah khan atutan thil te ah hin a van lang ngaingai ti kha keimah ka hmuh khawhmi a si. Mah te cu tutan ah van share kan duh hna. Mid grade timi ah hin kam khat lei ah mipi lei nih va hmuh tonmi tu kha mah tu kha i hmuh ton le Joshua Van hna Phiu Phiu hna va ton kha tu kha mid grade tiin khan atutan ahcun hmanthlak kha a van langh ning a si. Sihmanhsehlaw kam khat lei ah hi mid grade timi tu hi reverse in kan zoh a si ahcun phundang leikap tu in kan zoh a si ahcun Joshua Van tu nih hin mid grade timi hi phundang tein hmanthlak muisam a langhter tiah hika zawn te in ka hmuhmi pakhat a um ṭhan. Mah cucu zeidah a si a video ka hin kan van zoh ta hna lai. Khaka zawn ah khan kan hmuhmi cu Joshua Van kha an rak hmuh duh tuk cio. Kha tikah kha bantuk in khan kei ah buaibai nak zong kha a chuak deng kan ti lai cu fakpi cun fakpi in a chuak lo kan ti lai cu mah kha si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin thil a ummi cu mid grade timi ah hin Joshua Van tu nih hin hi amah zoh ding ah amah ton ding ah a rak rami pawl a leng ah a ummi pawl kha a va tonmi hna he mah tu hi mid grade timi a sullam Joshua Van nih a langhter khawh tiah ka zawn ah hin kam khat lei in ka van ka van hmuh ning a si. Keimah hmuh ning. Hi bantuk zawn ah hin advice petu um zong hi a rak biapi tuk. Joshua Van cu kha lio dirhmun ah khan a chungah khan a ṭhu ko cang. I zeihmanh a lenglei kha thei ti lo. A lenglei a rak lut kho lomi zong an um kho men ti cu tlawmpal te zong a ruah khawh ko men. Le atutan thil ummi ah hin purhdah khawhmi cu advice a petu an um timi kha ka ruah ning a si. Amah lungte zong in khan ka va ton lai a ti khawhmi a si ko tutan thil a cangmi ah hin. Sihmanhsehlaw atutan i thil a cangmi ah hin keimah hmuh ning ahcun advice a pemi an um kha a leng i ummi hi na ton hna kut na tlaih hna a ṭha lai maw tiin advice a petu an um kho. Cu tikah cun okay a ṭha ko tiin khan a va tonmi hna kha a si lai. Cucaah cun Joshua Van hi ka van chim duhmi cu A kar hlannak ah hin advice petu ṭhaṭha a neih hau. Hmailei ah khual zong a tlawng lengmang lai. Hi bantuk thil ai thupmi a si ṭung i a rak biapi tukmi tete thil kha nihin ni caan ahcun kan nunnak, kan lungput, kan sining, kan ziaza a langhnak a maru taktak cu a si. Cucu Joshua Van nih tutan ah hin a langhter khawh fiang tein mipi a kam i a rak dirmi hna, a lut kho lomi hna kha a va ton khawh hna tikah hin hihi hi ai dawh kho tuk, nun ai dawh kho tuk, a zoh zong ai dawh kho tuk. Hika zawn ah hin Joshua Van hi ka uar bak. Le ah herh lo tiin hi hika hin a chungah hin puai a si sin a um le ti zong ti khawh si. Cu khawh cun kha dirhmun ah khan zei kan ti la extraordinary person kan ti lai maw? Cu bantuk ruahnak kau, ruahnak ṭha, ruahnak kau te ko sih, ruahnak kau deuh te kan van neih lo ahcun ah ka hin hi puai sin te pawl a um le a lenglei hna cu a hau lo cu pakhat khat buainak zong a chuak chinchin sual lai. A leng an chuah si cun heh chet an ti lai le buainak zong a chuak chinchin sual lai timi kha ṭihphannak thil tuah timi ahcun a ṭhatnak he ṭihnak he a um peng. A ṭhatlonak zong a rak um peng. Cucaah cun a hau lo ti zong kan ti khawhmi a si. Sihmanhsehlaw kha bantuk thil tete phen ah zeidah a ṭha a ṭha lo timi pinah zeidah cuai a rit deuh timi te kha tutan ah hin advice a petu kan ti lai maw, a zultu kan ti lai maw, cun amah Joshua Van hrimhrim zong nih the right decision, good decision, biakhiahnak ṭha tuk a tuah khawh timi te kha tutan ah hin van hmuhmi a si. Mah cucu Malaysia i mid grade an timi mipi le mipi le hruaitu pawl biachim i tonnak siseh, mipi nih Joshua Van an va ton i kha a sunglawi tukmi Joshua Van va tonnak ah mid grade timi nak in khan le cun anmah nih an i tinh taktakmi kha cu kum 20 le kum nga tlinnak pi ah sunglawi tukmi tonnak kha mid grade an timi kha min an pek hnawhchan cu a si khomi a si. Kha cu interpret ka tuah ning kha ka palh kho men i Sihmanhsehlaw mah khakha ka chim duhmi a point taktak kha cu si loin ka van chim duhmi hi picture kan van zoh tikah cu mit kareh cu Joshua Van nih hin reverse a van tuah i Joshua Van lei kap tu in khan ka van focus mi si. Purpose zeitindah mi an sawm tinhmi timi lei in khan ka van focus mi a si hi point te zong hi angle khattalei kam in khan mu khat a dangdang lei kam in khan a van point a ruatmi zong kan um kho. Amah thengmeng ruah ruangah sawh tuahmi a si ṭung lo ti bantuk te pawl zong kha bia cu a phunphun a um kho. Sihmanhsehlaw ka van chim duhmi angle cu mi kan sawm hna tikah thil tinhmi kan neih tikah purpose kan neih tikah zeidah kan i tinhmi a si timi kha ngenh lo kha ka van chim duhmi point a si i hi mid grade timi khawngsin he pehpar in khan cun Joshua Van nih hin hi a leng i a ummi hna a va tonmi hna hi mah hihi mid grade ciammam a si timi te zong kha phundang deuh te khin ka van langhter chap duhmi te khi a si.